Emin alгач устатыма ат жот деп концертимдин темасын койгондон кийин сөздү устатыман баштайын. Илгери алым кулатабыз током деп оозунан түшүрбөй устатын айтып жүрчү экен. Андан кийин устатым айтып берчү эле эстебес атабыз жогорку кеңешке депутат болуп шайланып, ошол сессияда бир эле жолу сүйлөгөн дейт. Ошондо да сөзүн баштап атып, ошондо аалы кем деп баштаган деп, устатын ушундай сыйлачу эле деп. Анан ошол алгач мен 2016-жылы Айтыш коомдук фондуна төкмө акын болоюн деп айылдан келдим. Ал кезде Айтыш фондунун азыркы дарегин билбейм, таппай жүрөм. Ошондо айылга кетип барат, ушул жерде отурат устатымдын иниси Эсен деген агам бар. Ошо киши Асылбек Маратов агабызга байланыштырып, дарегин таап берип, Айтыш фондко алгач алып бар деле. Ошондон баштап устатыма жолугуп, батасын алып артында ээрчип жүрүп калдык. Ошондо устатыма мындай да учурашып ырдаганда, өзүмдүн устатыма ырдаганымды айтып берейин. Assalamu aleykum, amанбың устат Элмирбек. Алдыңызга мен келдим, ак батаңды бергин деп. Сай көлөк жетер марага, сиздей саяпкердин жемин жебей. Алоңыр кайнап шакардай, айылыма бата албай, айлуу түндө жата албай, абыдан кетти чыдамым. Жаныңызга барсам деп, жалбарып түнүң уктабай да жараткандан сурадым. Омуртка сөгүм ката элек, 12-де курагым. 4 күндө бир чыгуучу, төкмө келсе төр бошот, төрүнөн сиздин угамын. Каналдан уксам үнүңдү, калкая түшөт кулагым. Минтип көрдүм көзүңдү, 1000 мерте шүгүр кыламын. Ишкең ашып кыялым, азыр ишен албай турамын. Кошуңуз улуу дайрага, мендей коңур өгүздүн булагын. Корого коюп 3 бакан, конокоң аскан 100 казан. Жан уям коңур өгүздө жашаган эли бүт тапан. Жайымды сурай келсеңиз, Жаңгарач Баатыр түп катам. Таланты тоого чамалаш, таятам акын маламаш. Акын менен Баатырдын каны бар менден аралаш. Ошондой каным бар туруп, мага оп кол жуган жарабас. Өзүңүздөй болсом дейм, өнөр үйрөтүп каралаш. Канатымдан күйлөнсөң, газалыңдан үйрөтсөң, устатым калк үчүн агайыл карабаш. Эзелки жолду жалгайын, этегиңден кармайын. Баргын десең барайын, барба десең барбайын. Чабытымдың ойготсоң, чапкан жерден чамдайын. Талимиңден үйрөтсөң, такылдап турар маңдайым. Жалга деп берсең батаңда, жаркылдап турар маңдайың. Жаныңа келдиң өспүрүм, уланыңыз устатым. Кубатыңыз болоюн, дубаныңыз устатым. Отко коюп оздугум, чыгарыңыз устатым. Жарып чыксын мараны дагунаныңыз устатым. Суулугумду бошотуп, сугарыңыз устатым. Батаңдың алып толоюн, бар кайгыны жоюн. Артыңдан ээрчип күн түнө, ат токуруң болоюн. Онман жаңды тең жайчы, устатым омин деп коюн. Деп алгач ырдап, Айтыш коомдук фондуна төкмө акын Элмирбек Мынаровдун шакирти катары кабыл алындым эле. Андан бери 5-6 жылдын жүзү болду устатымды ээрчип жүргөнүмө. Андан кийин устатымдан айрылып калдык. Ошол кезде устатым батасын берип шакирт катары кабыл алды. Андан кийин Айтыш фондунда бир нече жолу гастролдорго чыкканда, эл жер кыдырганда далай батасын берип ырдаган. Ошолорду тизмектеп эсимде калганын, ошондо устатым мындай деп мага батасын берген. Ошону сиздерге аткарып берейин. Өтүмүң өткүр албарстан, өткүрлүгүң карматкан. Темирбек бала келиптир, теминген жерин чаңдаткан.
Buğdayık bolgun kanatı buluttu sürüp aydatkan. Buyruğun öptüm mırza bol buzulbas bu tumandaştan. Balapan tülök asılım başına konson akılım. Baylığı jardın eken dep başburbağın jarmaçtan. Koşomatçı bol boğun korson doğun çoңдордун koltuğunda cam bakkan. Boy berbegen akım bol boyloşo gelsen batır boloy. Balam boşo boz kolu bayraktan. Keng okeyam bol çoğunanım 12 deken kurağın. Koldorun gelbey kemge koldorun gelbey şiltemge komuzdu çala buradın. Eş nerse joktur bagın bas eş nerse joktur tabıl bas balam emgekte bolsoň uranın. Koğum koңырda sabıla koşçu bolsoň canıma koç kılgandu jüröktü saga koş kolum menen sunamın. Omat kütör erjigit 13'ünde jon alat. Oşondo daň ol pogun ok deşbesden soğalat. Akındı kulun önördü balam alalbaysyň sodalap. Usta getsen oğalat, usular getse toğalat. Ustat getse şakirtiň ulantı bizin jolalat. Jadыңdan balam çıkpasın, jaratkan Kuday şıktasın. Jakşı adam gana ömürde balam jakşyň akın bolalat. Alsam dep atam urasın, bugün akbata surap turasın. Aytkanda sözdün ırasın, anda men görsetöyüm bir akındardın kılasın. Sakınaga temirbek saatı gelse çıkasın. Sadaka sen dey baldarga canыңды bergin gelete, kanыңды bergin gelete, barыңды bergin gelete. Alakanın jayganan akbata berem emese. Barыбыз menen bir gülüp birge basıp bir jürüp. Kara kurt talap iygençe kara jerge girgençe kalış gerek ülgürüp. Kazanat bolur jabagım kalbagın jolda sürdügüp. Göröngömdü tanıp kal gövönörüm alıp kal göçümden kalbay bir jürüp. Jakşı da çıkar jolungdan can düýnöňdü süýdürüp. Jaman da çıkar jolungdan can diliňdi güýdürüp. Gesepet jil köp bolot getsem degen büldürüp. A sen gerimjel sokkon taňday boloy. Balam gel atkan jarkyp tünsürüp. Jagalmay uçat teminip balam jar taştağı borçuktan. Jangara çeken tüpka taң jaynagan jonu korkutkan. Jarıgım senin arbağı jandap jürsün jol çıksan. Malabaş eken tayataң makalı jürök tolkutkan. Urguştatıp tokto boyo boğon obon oykutkan. Tayataңdın arbağı tayap jürsün koltuktan. Gümüşten takan gayralsın, güylönsöň urap jargalsın. Gülüktügün ayt deşip gülüstön kırgız jardansın. Küküktöyünün ukkanda güyüp turgan kara çöl balam gül bakçagan aylansın. Batamdın uşul tüyünü başına vakıt bayralsın. Talantın taşıp göndaşsın, tağdır taşın ör tartsın. Talıbas tildüň asıl dep taberik bolor batır dep. Talayın açıp jaratkan balam taňdaýyňa mör bassın. Devirda ustatım bata verip şakirt katarı kabul aldılar. Oşol uşul darajaga jetkenim bari. Sizlerge uşintip konsert berip oturganym ustatımdın, atenemdin emgegin arkası dep bilem.